Pell zo 'vijen deuet da dit, te memestra gwech gant an Tour de France, ur sprinter evel-out-te, n'eo ket marc'had n'eus ket unan a veje da c'hounit tout boukejoù fleur hag pokoù gant rouanezed. Ha ya 'vat, da sprintañ ha da wintañ me zo sur n'eus den bet kap da hini. Ha contre la montre on ivez ur champion. Setu me desidet, met me mont ha da gemer ma vrekosionoù. Ya, da gentañ, han da lâret ur gominelezh ober din ur bragoù berr ha skañv. War kamañ da Roet da unan din gant ur filed da besketa. Ha bremañ, me 'ray ekip ma-unan, kuit da vezañ komandet gant direkteurien sportif. Evel-se, ha ni demarri ket abred ha karet deus beure, rak seul zuran a c'hounit eta hep hon rout da gentañ gavet ket ac'h. Ha fe, me da Nancy, aze e oan depart blase, Ha dav dezhi abred eus beure. Dro ma lakaet paotr graet zo da sprintañ. Me welet ur stop. Ken-ken, me poz ma zoad war an douar. Ha ken-ken, klevet ar peloton c'haio war ma lerc'h. Hag an lañs deva luget anv, ken oan tremenet tout dreio. Sur oa war tamm jav ganti. Ha gwashañ, 'benn neuze e oa arriet ur chef d'équipe pe c'homiser da gêr ho prame c'houde a diskourbe. Fec'hal me, me oa arretet da stopiñ ha ho bet ruilh gant peloton. Prami ha da stopiñ, met n'ouze ket un Tour de France eus mont d'ober stop show. A-walc'h ar moned ha du-mañ neuze koste Lannuon pe c'hell da gas daou maez reker arretin dirak pep hini deus Breze. Ingal zo moned. Sur ha c'hoazh ma gavan stop show me n'on abusin ket da saludiñ Reze. Ha fe, de war-lerc'h daou deiz dezhi. Oan ket aet pell, me welet ur bankartenn merket Stop à 50 mètres. Ha gortoz 'vat! Herie m'eno ket vo da goll amzer da dennañ ma gasketenn da hennezh. Me ha da treuziñ ar four aze, kuit da stokañ e blec'h. Ma pije gwelet tudoù. Ter pe bet ur otot o deus po penn. Ha ma c'hrez c'hoazhet, tro dit dein dime un ajen polis he za war ar chipot, Fobelen, pe se. Pra 'vije gwenn ma flas. Plas mont din holl peder oto, me ha plegañ ma benn ha taol sprint tremen tretioù gar an argent. Met allas paotr ar polis war sac'hadig gaouilik war ma divskoaz. Aze emañ an mat a wintañ na gwintet chouket. Met pezh zo, gant vitez ren, oan ket kataretet e diskarg anezhañ. Ha eñ, eñ a grede ket an patronoù war ur chouk ivez. Stop, stop, mir, brûlet, dezho deus ur stop. Ya, mon-me, aote derfen pa vije kap d'ober. Ken ket, me klev, voiture haut-parleur, hopal, dégagez la route, dégagez s'il vous plaît, les coureurs arrivent. O dall! Koulz ur medal c'hailhoù benn d'ur rev all gant ur jañdarm war e yenn. Ar jañdarm adal gwistelet war o lerc'h. Kollet ma gontrol ganin gant tremenet on dre reizh ar peloton ha lampet da voiture skubelet ajen polis ha tout. Fevase mar ket bet netra adarre. Met sur ha c'hoazh m'enon o trompitet. De war-lerc'h oa d'ober da Vrest Contre la montre, arrêt champion. N'arrivé oa place de la République. On tisket da Vrest, on sprintañ. Me welet ar bankardenn merket Johnny, place de la République. Met n'eo ket se oa, la voie publique ni oa. André amañ ha taol sprint war raok Ha plouf! Hor ploñjoñ 'barzh-tan. Ruilhet enni div peder ganerez hag lesibeuzet da heul. Oh, oh, me e parachutist on bet 'barzh-tan! Ken d'am gwelet ma bisiklet. Neuze d'un tenn an anv maez ha lakaet an da zehañ war an orjalenn. Ha deut tout da lâret an anv taolioù golvez. N'int disponible met plec'h on o voursañ. Ha lâret kompren oa, 'meus ket bet maillot jaune c'hoazh. Nann, ket pa 'ma bet lantern ru. Ya, 'meus ket bet maillot jaune, ha c'hoazh on ivez. Te war-lerc'h oa d'o vont da Gemper. Kemper, ya. Met amañ n'on ket divanti, bloaz oa tremenet Tour de France dre Gemper. Venajeien, ya. Wech penn na leskañ bourc'hien 'ba ruio. Ha pe oa bet c'houlz da sprintañ oan on gad leuniet mesk ar vandelenn-se. Met ma pije gwell, ur sous-prefet hag itron ton maison Yves-Don. Oh, Jean-Luc, mais oh, Jean-Luc, jamais été. Reviens, tu vas te faire piquer. Ce sont des rats sortis des égouts. Mais non, t'es folle, Françoise. Ce sont des cochons que ces vaches de paysans ont lâchés là. Ils prennent notre jardin pour des petits coins, et avec ça, ils tuent. Allez de la Vous en faites pas, monsieur et madame le préfet. Je vais plaquer le Tour de France pour vous débarrasser de ces bestiaux-là. Setu, me va gwelet garvat. Me va splitet al lez-maour da ger ha gwelet garvat ken ma rin ket tortisañ. Ha bremañ, pa voint lâret, voint lâret d'ober chaosis, va se va bet memestra tamm chañs d'o dese war Tour de France.